Iya mah, aku baru pulang. Duduk. Aduh, kok jadi batuk-batuk? Iya. Aduh, aku masih batuk. Ketularan teman di kantor aku mah. Nggak perlu khawatir, ini kebetulan aku habis beli ini. Apa mah? Lemonku dari SR12. Ini bagus loh. Kira-kira ini bisa untuk ngatasin batuk sama pilek juga gak sih mah? Bisa. Agak-agakan batuk. Cobain dulu, bismillah. Ini tuh boleh diminumnya pas kapan sih mah? Aku kan biar bisa bawa ke kantor gitu mah. Iya, soalnya boleh kan teman-teman aku kan pada sakit batuk semua. Jadi kayak ke semuanya tuh kena kayak Ah, aku. mending bawa aja nih yang ini. Aku juga beli yang 500 ml. Itu buat bawa di kantor aja, di rumah ini aja, nanti aku gampang.